מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ל"ח עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שבא בדרך, א מענטש קומט פון אונטערוועגנס, און ווייטער למעשה אונטערוועגנס ולא היה בידו לולב ליטול, אונטערוועגנס האט נישט געהאט קיין לולב האט נישט געקענט שאקלן לולב, איז לכשיכנס לביתו, ווען ער קומט אריין אין שטוב, יטול על שלחנו, דאס הייסט אפילו ער איז שוין אריינגעקומען אין שטוב, און ער האט אנגעהויבן צו מאכן א סעודה, זאג איך אים רבי איד איין מינוט, stop דא דיין סעודה, גיי שאקלן לולב, און שפעטער מאך ווייטער דיין סעודה. נאך א דין זאגט מיר די משנה, לא נטל שחרית, אויב צופרי האט ער נישט געשאקלט לולב, צו האט נישט געהאט, צו האט פארגעסן, וואס זאל נאר זיין, גלייך אינדערפרי סוכות האט ער נישט געשאקלט לולב, יטול בין הערביים, כאטשיג וואס בעצם די מצוה הייבט זיך אן גלייך אינדערפרי ביים נץ, ווי די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון, אבער זאלסטו וויסן האסט נישט געמאכט אינדערפרי, יטול בין הערביים, זאלסטו דען מאכן נאכמיטאג, דאס הייסט די גאנצן טאג קענסטו גיין שאקלן לולב, שכל היום כשר ללולב, די גאנצן טאג איז כשר פאר גיין שאקלן לולב. זאגט די גמרא, לאמיר דא פרעגן א קשיא, אמרת, דו זאגסט מיר, נוטל על שלחנו, וואס מיינט נוטל על שלחנו? למימרא דמפסיק. דאס הייסט, דו ביסט אהיים געקומען אין שטוב, אוודאי די בעסטע וואלט געווען גלייך יעצט אין שטוב דא האסטו דיין לולב, כאפ אן דיין לולב גיי שאקל. נאר למעשה האסט דיך פארגעסן, דו האסט אנגעהויבן צו עסן, יעצט כאפסטו איין מינוט, איך האב נאכנישט געשאקלט לולב, זאגט מיר די משנה okay, למימרא דמפסיק, גיי יעצט אפהאקן, הער אויף דיין סעודה, גיי צו דיין לולב, מאך די ברכות, גיי שאקלן, שפעטער וועסטו ווייטער עסן. דאס הייסט איך דארף מפסיק זיין מיין סעודה כדי צו קענען גיין שאקלן לולב. און אויף דעם לאמיר דיך פרעגן א קשיא, ורמינהו אונז האבן געלערנט, אם התחילו אין מפסיקין, דארטן רעדט מען פון א גאנצע ליסט, אבער לאמיר זיך פארלייגן אויף א סעודה, דאס איז אויך איינע פון די פעלער דארטן. דער מענטש האט אנגעהויבן צו עסן א סעודה, און למעשה איז אנגעקומען יעצט די צייט פון מנחה. איז דא א קלער אויף דעם, יעצט איז דאך דא די צייט פון מנחה, ס'איז נאך א לאנגע טאג, איך קען נאך דאווענען מנחה שפעטער אויך, אבער למעשה יעצט אנגעקומען די צייט פון מנחה, מוז איך גיין מפסיק זיין אדער נישט? איז די הלכה דארטן אם התחילו אז דו האסט שוין אנגעהויבן דיין סעודה, אין מפסיקין, מען גייט נישט זאגן הער אויף דיין סעודה, גיי דאווענען מנחה און עס ווייטער. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאו' איז עס א שטיקל סתירה. דא ביי אונז ביים לולב זאג איך אים, רבי איד, דו האלטסט מיטן עסן, זייער פיין און וואויל, אבער מאך א הפסק, גיי שאקלן לולב און גיי צוריק צו דיין סעודה. ווען ס'קומט צו דאווענען מנחה, זאג איך אים נישט האק אפ דיין סעודה און גיי שפעטער ווייטער עסן, מען לאזט אים ענדיגן די סעודה, און שפעטער קען ער גיין דאווענען מנחה. איז פאר דעם פרעגט די גמרא וואס איז דא די חילוק, ביי לולב זאג איך אים האק אפ דיין סעודה, און ביי מנחה זאג איך ניין קענסטו ווייטער מאכן. אמר רב ספרא, אויף דעם האט רב ספרא געענטפערט לא קשיא, הא דאיכא שהות ביום, הא דליכא שהות ביום, א פשוט'ן תירוץ. דא רעדט זיך עס האט נאך צייט. ביי מנחה דו האסט נאך צייט, זאג איך אים רבי איד ווילסט עסן? געזונטערהייט. דאס מאך זיכער דו וועסט געדענקן שפעטער צו גיין דאווענען מנחה, אבער היות דו האסט נאך צייט, פיין קענסטו ווייטער עסן דיין סעודה. מה שאין כן ביי אונזערע משנה וואס זאגט אים, נוטל על שלחנו, רעדט זיך אין א פאל וואס ער ווייסט זיין סעודה העט זיך שלעפן, ער העט נישט ענדיגן זיין סעודה פארנאכט. זאגט די משנה אים, רבי איד, דיין סעודה קען ווארטן, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב און שפעטער עס ווייטער. און פאר דעם וועסטו פרעגן א סתירה דא, זאגט רב ספרא קיין סתירה קענסטו נישט גיין פרעגן. אמר רבא, פרעגט רבא איין מינוט, ומאי קשיא, די גאנצע קשיא וואס דו הייבסט מיך אן דא פרעגן, א סתירה צווישן די סעודת מנחה און דא די לולב, זאגט אים רבא וואס איז די גאנצע קשיא? דילמא הא דאורייתא הא דרבנן, לכאו' איז דא א פשוט'ע חילוק צווישן די צוויי זאכן, די קשיא הייבט זיך בכלל נישט אן. לולב איז א דין דאורייתא, און פאר דעם קען זיין אז די משנה זאגט, מען רעדט פון א דאורייתא, זאג איך דיר איין מינוט, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב, זיי מקיים דאורייתא, און שפעטער וועסטו ווייטער מאכן. מה שאין כן די גאנצע תפילת מנחה איז דאך נאר דרבנן, אז ס'איז נאר דרבנן, זאג איך אים okay, וועסטו דאווענען נאכן סעודה. איז פרעגסט מיר א קשיא פון לולב אויף מנחה, לולב איז דאורייתא, מנחה איז דרבנן, איז לכאורה פרעגט רבא וואס בכלל דא די קשיא? אלא אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא ניין. אי קשיא הא קשיא. אז דו ווילסט פארשטיין ווי רב טרפון דא קומען עפעס פארענטפערן עפעס א סתירה, נישט דאס איז געווען די קשיא צווישן לולב און מנחה. די קשיא איז געווען א אנדערע קשיא. די קשיא איז געווען אזוי. אין די משנה שטייט לכשיכנס לביתו נוטל על שלחנו. דאס מיינט, ער קומט אהיים פון זיין וועג, און ער האט זיך געזעצט עסן, זאג איך אים, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב. אלמא דמפסיק, זע איך פון די משנה, די משנה זאגט אים, האק אפ דיין סעודה. והדר תני, און אין די זעלבע משנה שטייט דאך ווייטער, לא נטל שחרית יטול בין הערביים, אז דו האסט נישט געשאקלט צופרי, קענסטו גיין שאקלן נאכמיטאג. אלמא זע איך דאך, לא מפסיק, מען זאגט אים אה האסט נאכנישט געשאקלט אינדערפרי, פיין, נישט געזארגט, ס'נאך דא א גאנצן טאג, נאכמיטאג קען מען אויכעט שאקלן. און אויף דעם טענה'ט רבא, דאס איז א סתירה אין די משנה אליינס. גלייך אין אנהייב פון די משנה זעה איך אז איך בין אים מפסיק, דו האסט יעצט געכאפט האסט נאכנישט געשאקלט, זאג איך אים האק אפ דיין סעודה גיי שאקלן. און פון די אנדערע זייט זאגט מיר די משנה, אה לא נטל שחרית האסט פארשלעפט, ווייסטו וואס, א גאנצן טאג האסטו צייט, זעה איך אז איך האק אים נישט אפ, און אויף דאס די סתירה יעצט, האק איך יא אפ אדער האק איך נישט אפ, און דאס איז א סתירה גלייך אין די משנה, ביידע דאורייתא, לולב לולב, יעצט פרעג איך דיר איין מינוט וואס טוט זיך דא? און אויף דעם אמר רב ספרא און אויף דעם האט רב ספרא געענטפערט, לא קשיא, הא דאיכא שהות ביום, די סוף פון די משנה רעדט זיך אז ער האט נאך צייט דורכן טאג, אה דו האסט נאך צייט זאג איך אים נישט געזארגט, האסט צייט פיין, לא נטל שחרית, קענסט עס מאכן בין הערבים אויכעט, הא דליכא שהות ביום. מה שאין כן די ערשטע פאל פון די משנה, מי שבא בדרך, רעדט זיך ער האט שוין נישט קיין צייט דורכן טאג, אז ער האט נישט קיין צייט, דאס הייסט עס איז שוין געווארן שפעט יעצט, פאר דעם זאג איך אים, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב, שפעטער וועסטו ווייטער עסן. און דאס איז געווען די תירוץ צו פארענטפערן וואס רב ספרא האט דא געזען א סתירה אין די משנה אליינס, קומט ער זאגן, הא דאיכא שהות הא דליכא שהות. אמר רב זירא, זאגט רב זירא, מאי קושיא? וואס, דו ווילסט מיר זאגן דאס איז געווען די קשיא א סתירה אין די משנה אליינס, דאס איז עפעס א קשיא? דילמא, לכאו' וואלט מען געדארפט פארשטיין די משנה אזוי, די משנה זאגט אונז מצוה להפסיקה, א מענטש וואס קומט אהיים פון וועגנס און האט נישט געקענט שאקלן לולב ביז יעצט, זאג איך אים ר' איד, גיי האק אפ דיין סעודה, לכתחילה, דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון, האק אפ די סעודה, גיי שאקלן לולב. נאר די משנה איז ממשיך צום סוף און זאגט די משנה ואי לא פסיק, יטול בין הערבים. נישט אז לא נטל שחרית יטול בין הערבים איז לכתחילה אה קענסט עס ווארטן האסט נאך א גאנצן טאג צייט, ס'איז נאר אויב האסט נישט געהאט קיין צייט, אויב דו האסט עס נישט געטון, ווייל אוודאי לכתחילה וואלסטו געדארפט טון גלייך, האסט נישט געטון, ביסט געווען א שלעפער, איז בדיעבד ווייסטו וואס האסט א גאנצן טאג. איז פארדעם זאגט ער צו זאגן אז די משנה אליינס איז א סתירה, מהיכי תיתי? לעולם אוודאי מוזטו מפסיק זיין, און דאס איז טאקע די דין לכתחילה און דאס זאגט מען טאקע די משנה גלייך אין אנהייב, די משנה ענדיגט נאר צו, אויב האסטו עס נישט אזוי געטון, האסט נישט געטון די וועג וואס מען דארף מאכן לכתחילה, פיין זאלסטו וויסן האסט נאך א גאנצן טאג. און פאר דעם זאגט ער, צו זאגן אז דאס איז די סתירה דאס קען דאך אויך נישט זיין. נאר וואס נאכאמאל זאגט ער דילמא מצוה להפסיקה, קען זיין אז די מצוה איז טאקע אפצוהאקן, די משנה זאגט נאר ואי לא פסיק יטול בין הערבים שכל היום שכל היום כשר ללולב. אלא אמר רב זירא, פאר דעם זאגט רב זירא, לאמיר דא צוריק גיין, לאמיר דא קלאר פארשטיין. רב ספרא האט דא געענטפערט עפעס א תירוץ און ער מאכט א חילוק. און אויף וואס מאכט ער די חילוק? ווי רבא האט געוואלט זאגן, איז לכאורה געווען א פראבלעם. ווי מ'האט יעצט געוואלט דא פארענטפערן, איז אויך געווען א פראבלעם. און פאר דעם קומט רב זירא און ער זאגט, לאמיר צוריק אנהייבן די גאנצן אנהייב. לעולם כדאמרינן מעיקרא. באמת דא די קשיא וואס רב ספרא קומט מיר פארענטפערן, איז געווען די קשיא וואס מ'האט געהאט גלייך אין אנהייב. מ'האט געהאט א סתירה צווישן לולב מיט מנחה. ביי לולב זעה איך אז איך זאג אים רבי דו האלסט אינמיטן סעודה, זייער שיין און וואויל, גיי אפהאקן דיין סעודה, גיי שאקל לולב, גיי עסן ווייטער. ביי מנחה זאג איך אים ניין, וועסט עסן א סעודה געזונטהייט, עס, און שפעטער וועסטו דאווענען מנחה. און אויף דעם האט מען געפרעגט א סתירה, וואס איז דא דער חילוק? אויף דעם האט מען באקומען אפפרעגן ודקשיא לך הא דאורייתא הא דרבנן, אויף דעם איז דאך רבא געקומען אפפרעגן און זאגן איין מינוט, וואס פאר סתירה איז דאס? איינס איז דאורייתא איינס דרבנן, לולב איז דאורייתא, מנחה איז דרבנן, און פון דעם האט מען בכלל נישט פארשטאנען וואס איז דא די סתירה, און אויף דעם איז ער מסביר רב זירא, הכא ביום טוב שני דרבנן עסקינן, אונזערע משנה רעדט אויך נאר פון א דרבנן, די משנה וואס רעדט דא מי שבא בדרך רעדט זיך אויפן צווייטן טאג סוכות. אויפן צווייטן טאג סוכות די גאנצע מצוה איז נאר א דרבנן'דיגע מצוה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, פון אונזערע משנה דאך משמע געווען, רבי איד, ס'איז א דרבנן היינט צו גיין שאקלן לולב, נאך אלץ זאג איך אים האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב און מאך ווייטער דיין סעודה, און פאר דעם פרעג איך אים א זייער גוטע קשיא. די גאנצע לולב איז דאך נאר דרבנן, און איך דארף אפהאקן זיין סעודה? קוק ביי מנחה האב נישט געזאגט אזוי, ביי מנחה האט מען געזאגט מען קען ווייטער עסן די סעודה, נאך מנחה העט ער גיין, נאכן סעודה העט ער גיין דאווענען מנחה, און יעצט האב איך דרבנן דרבנן די זעלבע לעוועל און יעצט פרעג איך דיר איין מינוט, דאס איז א סתירה, ביי לולב זעה איך דארף אפהאקן די סעודה, ביי מנחה זעה איך דארף נישט אפהאקן די סעודה, און דא פרעג איך אים, מאי שנא וואס איז די חילוק דאס איז א סתירה? און אויף דעם איז ער געקומען פארענטפערן און געזאגט, אקעי, קומט רב ספרא און זאגט לא קשיא, הא דאיכא שהות ביום, הא דליכא שהות ביום. די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס שוין מער נישט דא קיין צייט, אז ער וועט דא ממשיך זיין זיין סעודה, ער וועט זיך עס אריינשלעפן אין נאכט, ער וועט פארפאסן די מצוה דרבנן פון גיין שאקלן לולב, זאג איך אים האלא, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב און מאך ווייטער. מה שאין כן ביי מנחה רעדט זיך, ס'איז נאך דא שהות ביום, ס'איז דא גענוג צייט, זאג איך אים געזונטהייט, ס'איז א דרבנן, געזונטהייט, ענדיג דיין סעודה, נאכן סעודה וועסטו גיין דאווענען מנחה. דייקא נמי, ווי וועל איך דיר אויפווייזן אז די משנה רעדט טאקע פון א דרבנן, מדקתני ווייל די משנה זאגט אונז דאך מי שבא בדרך, ואין בידו לולב. וואס הייסט בדרך? בדרך מיינט נארמאל ער קומט פון א ווייטן וועגנס. דאי סלקא דעתך ביום טוב ראשון מי שרי, וואס יום טוב ראשון ווי קען ער שוין גיין? תחום שבת מער ווי דאס קען ער נישט גיין. אז דו זאגסט מיר מי שבא בדרך, מיינט ס'קומט ערגעץ פון א לאנגע וועג און האט ווערן אונטערוועגנס האט נישט געהאט קיין לולב. ווי קען איך זיין אונטערוועגנס? מוז דאך זיין ס'איז געווען שוין חול המועד, ס'איז געווען די צווייטע טאג יום טוב לאמיר זאגן, אז ס'איז געווען צווייטע טאג חול המועד, אה איז ער טאקע געווען אונטערוועגנס, פאסט עס זייער גוט, האט נישט געהאט קיין לולב, יעצט וויבאלד ס'איז שפעט זאגט מיר די משנה, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקל לולב, און גיי מאך ווייטער. מה שאין כן מנחה דרבנן זאג איך אים okay ס'איז פיין, ענדיג דיין סעודה. אבער אוודאי, אויב אזוי, אויב ס'איז יא א פאל פון א דאורייתא, וואלט עס געווען די ערשטן טאג. זאג איך רבי דאס איז זיכער, דו דארפסט גיין ערשט שאקלן לולב, און שפעטער עסטו עסן א סעודה, האסט פארגעסן? אוודאי לכולי עלמא אפילו ס'איז נאך דא צייט אינעם טאג, האק אפ דיין סעודה, גיי שאקלן לולב און שפעטער עסטו ווייטער מאכן מיט דיין סעודה.